Ibu di sini saya mengawali siang bertugas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Di sini saya ingin mengedukasi tentang batuk preventif yang bertujuan untuk menawarkan dahak secara maksimal, tetapi tidak membuat lelah. Caranya itu dengan tarik napas sebanyak 3 kali, ketiga kali waktukan dengan kuat. Kalau di tempat umum, ibu bisa menggunakan siku untuk menutup hidung dan mulut. Yang kedua itu bisa menggunakan tisu, batuknya dibuang ke tisu, lalu tisunya dibuang ke tempat sampah. Baiklah, itu segitu saja edukasi dari saya. Terima kasih.